Hello lézami, kijan a zòt? An ka èspéré zòt byen é kè tout biten a zòt ka fonksyoné kon zòt vlé, toujou gras a Bondyé. Alò, an kay ba zòt ti avi pèsonèl an mwen pa rapò a la sitiyasyon aktyèl an Gwadloup. Sétadi kè ni anlo moun ki paniké. Ni anlo moun ki paniké, sitou dé moun ki lwen. Paskè mwen menm, an ka rèsèvwa anlo apèl, anlo mésaj dé moun ka di mwen, mé kijan sa yé an Gwadloup, ka ka fèt, etsétéra. Alò, an kay ba zòt ti avi pèsonèl an mwen. Sa ka fèt la alè-la, lontan an té ja vwè sa. Mé pou mwen, konfinman-la, kouvréfé-la, tousa, yo té fè'y apati dè sèptanm. Yo dèvansé mwen. É an kay di zòt poukwa. Fò zòt réfléchi. Ni an viris ka kouri, sé an viris ki mondyal. Ki di viris mondyal, di ni an pakèt milya d'éwo dèyè a sa. Ni an pakèt gwo antrépriz ki ka fè pati dé péyi dè grann pwisans finansyè ki dèyè a sa, ki anvi twouvé an solisyon, ki anvi ni rimèd-la, antouka, pou ba lèmonn antyé li, paskè sa ka rèprézanté an gwo, gwo, gwo chif dafè. Dakò? Alò, il s'avère que nou an Gwadloup, ti Gwadloup an nou, konsidéré kon ti kanno. Sé kòmsi Lafrans sé an gwo pakbo é ka ralé ti kanno-la. Vwala. Nou, nou pa pèsonn. Sé gwo pakbo-la ki ka ralé nou. É il s'avère que ni an doktè, an doktè dè koulè nwè, an doktè nwè, dè la Gwadloup, ében, ki ka prétann di kè i ni an rézilta pozitif pa rapò a rèchèch a'y kont maladi-lasa. É anplis dè sa, lè jou kè i anonsé sa, ében, i té akonpanyé dè prézidan dè la réjyon dè la Gwadloup. Dakò? Pou mèt plis pwa dèyè pawòl a'y. Zòt pa réfléchi, zòt pa vwè kè lé grann pwisans, kè Léwòp, kè Lafrans ké di, mé atann. Kouman sa sé fè kè ti kanno-lasa, doktè ki sòti adan ti kanno-lasa kè nou ka ralé la, ka prétann di kè i twouvé an solisyon, alòskè nou, nou sé dé grann pwisans, alòskè, comment te dire, même l'Amérique, l'Angleterre, enfin les Blancs, faut le dire, il faut dire les choses bien comme il se doit, les Blancs poko twouvé pon rézilta konkrè é misyé ka di sa. Yo pé pa validé'w. Yo pé pa validé'w. Paskè an Gwadloup, menm si ou doktè, menm si ou ni 20 an d'étid, tousa ou vlé, menm si ou gran nonm an Gwadloup, lè ou janbé dlo-la, ou wè an péyi a sèten moun, yo pa vwè'w ankò kon doktè, kon sesi, kon sela. Yo ka vwè kè sé an nèg. Sé an nèg. É ki di nèg, di piti. Sa sé adan vizyon pèsonèl a yo. Pou yo, ou nwè, ou piti. Yo ja katégorize'w selon koulè a'w, selon ètni a'w. Donk, pa kèsyon kè an ti nèg ka vin jwé adan biznès an nou, adan zafè an nou. Donk, à savoir que, èskè sa yo ka chèché, sé an solisyon a pwoblèm-lasa? Èskè sé vrèman sa yo ka chèché? Donk, lè ou vwè an doktè kon Henri Joseph vin mennen an pwodui, èskè sa ka fè pati dè plan a yo? Mi sé sa la kèsyon. Épi mwen, lè an kay défwa dan farmasi, an ka vwè dé gran pankat èvè pwodui a doktè Henri Joseph la. Donk, ou ka vwè sa ja ka pran, sa ka pran lanplè, sa ka palé an Frans, sa kay toupatou. Donk, èskè sa pa ka jwé an plan a yo? Ében, o final dè kont, sé toutafè nòmal kè toudakou, la Gwadloup ka vin dan le wouj, ka vin le dépatman, anfen, ki pi cho aktyèlman pa rapò a Covid-la. Sé toutafè nòmal. Gadé 2 mwa an aryè, tout biten té kalm. 1 mwa menm an aryè, tout biten té kalm. Ka yo fè? Ében, yo di, bon, nou kay dékonfiné yo, nou kay woté kouvréfé, etsétéra. Nou kay ouvè sèten bar, sèten biten, etsétéra. Konsa, yo ké kouri, yo ké dansé, yo ké maté, yo ké boyo, yo, etsétéra. É maladi-la ké pwogrésé. É ka yo fè ankò? Ében, yo di sé touris-la rantré, rantré an mas. Konsa, sa ké fè an sèl kòktèl, sa ké èksplozé. Ében, apati di moman yo fè sa, yo mèt kont a wobou a yo, yo di nou ka atann an ti moman. Nou ka atann an ti moman, sa ké èksplozé, nou ké rèkonfiné yo, nou ké mèt présyon si yo, nou ké, zò tann, an pa sav si sé an minis, sé an pwokirè, mwen menm pa an byen sanfouté dè la politik. Tala ki di nou ka pran an vwa grav, an vwa, tu comprends? Ében, vwala, nou ka mèt présyon ankò a yo, pou yo kouri vaksiné, etsétéra, etsétéra, etsétéra. Pèsonèlman, mwen, an pa ni pon konfyans adan vaksen a yo. É an pa ni pon konfyans adan nyenki ta yo. An ni konfyans yenki lè an kay manjé an pwodui ki sòti an jaden mwen. An pa ni pon konfyans adan anyen, anyen, anyen. An ka ba zòt avi pèsonèl an mwen. An pa palé au nom du peuple. Paskè, entre parenthèses, moun Gwadloup ne veut pas dire ke mwen sé an rèprézantan dè moun Gwadloup ou quoi que ce soit. Moun Gwadloup vé di quelqu'un de la Guadeloupe. An sé jis an moun dè la Gwadloup, an sitwayen dè la Gwadloup, sé tou. Vwala. Alò, an ka ba zòt avi pèsonèl an mwen, listwa menm ka montré'w ke fo pa'w fè yo konfyans. Ou konprann, non? Selon sa ki ja pasé yè, selon sa ki ka pasé jòdla, an pé pa fè yo konfyans. Paskè nou adan an sistèm, An 7 an nou soufè, an 7 an nou viv lèsklavaj, jouskalè yo po jen péyé nou, etsétéra, etsétéra, klòdékòn, etsétéra. Piki a yo lasa, yo pé mété la yo vlé, mé pa anlè po an mwen. Ou konprann sa an vé di'w? An pa ni konfyans ditou, ditou, ditou adan yo. Ében, il s'avère que si an jou ou kwazé an SDF, si zò kwazé an SDF, kon yo ka di, an klochar. É klochar-la ka di'w, vyen, an kay montré'w kijan pou réyisi dan lavi, an kay ba'w labaz. Mé ou pé jen ni konfyans adan klochar-la, paskè ou ké di si misyé té konnèt la clé de la réussite, i pa té klochar. Ou konprann? Lefèt kè i klochar, ben, sa ka dékrédité'y. Ou konprann? Ében, sé menm biten ki ka fèt an Gwadloup. Lè ou vwè ni an dòktè ka di'w ni an pwodui ki kay goumé kont maladi-lasa, é finalman, ou ka gadé, ou ka di, mé atann, mé la Guadeloupe dans le rouge, tout moun ka tonbé malad. Ében, sèvo a'w, ka i kay pansé? I kay di, ében, si tout moun ka tonbé malad, sé kè pwodui-lasa pa bon. Si pwodui-la té bon, ben, tout moun pa té malad, tout moun té byen. Donk, sa ka fèt la aktyèlman la, sé osi an pati, an pa di'w sé a 100 % inikman akòz de sela, mé sé osi an pati pou dékrédité pwodui a doktè Henri Joseph. É poukwa an ka di sa? É sa sé avi pèsonèl an mwen, an ka byen di, an dwa pansé, an ka ba zòt pansé pèsonèl an mwen. Poukwa an ka di sa? Paskè kon an di zòt talè-la, paskè déja, menm déja, ou ka pran ègzanp si doktè Raoul, ki li menm sé an blan, i pa pasé. Paskè lefèt de twouvé an solisyon a pwoblèm-lasa, sa pa ka fè pati di plan. Dakò? É pir ankò, si ou wè sé an doktè nwè, nèg, kon yo ka di, é ou ka rèvin adan ti kanno kon Lagwadloup, kè sé yo ki ka ralé'w, a pa vou ka mennen yo, an gwo, ou ka pasé apré yo. Non, ou pé fè nonm-lasa, yo pé lésé'w fè nonm konsa. Yo ké lésé'w fè nonm an kaz a'w, mé sa pé janbé dlo. Ou konprann, non? Apati di moman i ké janbé dlo, yo ké chèché tout kalité biten pou diskrédité pwodui a'w, pou pétèt, pou sav mété le négatif an tèt a tout moun ki ni le pozitif anvè sa ou ka fè. Sé toutafè nòmal. Donk, sa sé avi pèsonèl an mwen. An pa ni konfyans adan vaksen a yo. Lefèt kè Lagwadloup an pwogrésyon dan le covid, selon yo, selon pwopo a yo, an ka pansé sé vré, an ka tann anlo moun ki ni, etsétéra. Pou mwen, tou sa té ja prévi, tout biten té ja kalkilé. Paskè nou an covid, yo té pé bloké lé touris, yo té pé jéré otrèman, mé yo ka ba'w yenki dé éléman ki pwopis a fè ogmanté viris-la. Donk, pou mwen, tou sa té ja kalkilé. É osi, lefèt kè doktè Henri Joseph, akrédité, apiyé pa le président de la région, yo anonsé kè, anfen, yo ni an dékouvèt pa rapò a sa, ben, sa pé pa plè yo. Sa pé pa plè yo paskè sé an sijé ki mondyal, kè lé grann pwisans touché. Sé pa posib kè an piti il, an ti kanno, ni an moun ki twouvé, sé pa posib, sa pé pa pasé. Donk vwala, mi sé sa ki avi pèsonèl an mwen. Alò, zòt chak ni ta zòt, an ka rèspèkté ta tout moun, an ni tan mwen, an ka mandé zòt rèspèkté tan mwen. MG, pòté zòt byen, zòt ja sav.